Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah bi idni la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyullahi min khalqihi wa habibuh imamul anbiya wa sayyidul mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, bertakwalah kita kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Laksanakanlah segala perintahnya dan jauhilah segala tegahannya. Semoga kita sentiasa berada di bawah lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala di dunia dan di akhirat. Amin. Saudaraku yang dikasihi, marilah kita menghayati firman Allah yang berikut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari bil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Yang bermaksud, sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan berbuat baiklah kepada ibu bapa, kerabat karib, anak-anak yatim, orang-orang miskin, tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh, dan teman sejawat, ibnu sabil, dan hamba sahayamu. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membangga-banggakan diri. Surah An-Nisa ayat 36. Saudaraku, ayat yang baru saya bacakan memberikan kepada kita suatu gambaran yang menyeluruh berkaitan peranan seorang muslim dalam kehidupan ini. Ayat tersebut menegaskan dua poin yang utama yang perlu kita perhatikan, yaitu seperti mana seorang mukmin itu menjaga hubungannya dengan Allah dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dia memerhatikan hubungannya sesama insan. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi petunjuk kepada kita bagaimana seharusnya akhlak dan adab seseorang hamba itu kepada Tuhannya. Begitu juga bagaimana seharusnya seorang mukmin memelihara hubungannya sesama insan. Saya ringkaskan pengajaran di sebalik beberapa hadis Nabi seperti berikut. Yang pertama, untuk menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar pengibadatan. Tanggung jawab setiap yang bergelar mukmin untuk memastikan bahwa beliau menjaga dan memelihara amal ibadahnya. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Fa inna haqqallahi 'alal ibadi ay ya'budullahi wa la yusyriku bihi syai'an. Wa haqqul ibadi 'ala Allahi 'azza wa jalla an la yu'adziba man la yusyriku bihi syai'an." Yang bermaksud, sesungguhnya hak Allah yang perlu ditunaikan seorang hamba adalah untuk menyembah Allah dan tidak mensyirikkannya dengan sesuatu pun.
dan hak seorang hamba di atas Allah adalah untuk tidak mengazab sesiapa yang tidak mensyirikannya. Maka tanyakan diri sendiri saudara, apakah sudah kita menunaikan segala hak Allah Subhanahu wa taala? Mungkin kita tergolong di kalangan mereka yang mempunyai hubungan baik sesama manusia. Akan tetapi, adakah perkara yang sama juga berlaku dalam hubungan kita dengan Tuhan yang Maha Agung, Tuhan yang menciptakan kita semua? Adakah kita telah memberi masa yang secukupnya untuk Allah dan untuk bermunajat dengannya? Allah Subhanahu wa taala memurniakan kepada kita nikmat yang pelbagai, kesenangan hidup, ketenangan suasana dan keadaan. Bahkan sekiranya dibandingkan kehidupan kita seharian dengan kehidupan yang dilalui baginda sallallahu alaihi wasallam, ternyata kehidupan kita lebih senang. Bayangkan saudaraku, Sayyidatina Aisyah pernah berkata, keluarga Nabi tidak pernah merasa kenyang 3 malam berturut-turut memakan roti gandum semenjak kami tiba ke kota Madinah. Hadis riwayat Al-Bukhari. Walaupun kehidupan seharian Nabi sallallahu alaihi wasallam dipenuhi dengan kekurangan, akan tetapi ia tetap tidak menjadi penghalang untuk baginda meningkatkan amal ibadahnya dan amalan solehnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda sentiasa beristighfar kepada Allah dan kembali kepadanya. Baginda memanjangkan ibadah salat, ruku serta sujudnya. Baginda membaca Al-Quran dengan penuh penghayatan. Beliau menangis ketika membaca ayat-ayat yang menceritakan tentang neraka dan siksaannya. Baginda memohon surga kepada Allah tatkala membaca ayat-ayat yang menceritakan tentang surga. Subhanallah. Amal ibadah baginda yang patut kita jadikan teladan dan memanggil semangat kita untuk menambah usaha. Kedua, menjaga hubungan sesama insan serta menyumbang kepada masyarakat. Pada ayat yang baru saya bacakan awal tadi, Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang berbuat baik kepada orang tua, kepada anak yatim, orang miskin, teman dan jiran tetangga. Dalam arti kata lain, seorang mukmin menjaga hubungannya dengan mereka yang ada di sekitarnya. Semuanya dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah kepentingan beribadah kepada Allah dan tidak mempersekutukannya dengan sesuatu sekalipun. Menurut ulama tafsir, penyusunan ayat yang sedemikian rupa mencerminkan kepentingan perkara ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahwa seorang muslim itu adalah seorang yang menciptakan kedamaian. Beliau adalah seorang yang menyumbang kepada kesejahteraan masyarakat, tidak kira di mana beliau berada. Menyumbang dan membangun sehingga kebaikannya dirasai dan kewujudannya dihargai oleh sesiapa sahaja yang berada di sekelilingnya. Saudaraku, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan insan dalam berbagai keadaan, beraneka dari berbagai sudut. Sama ada sudut warna, sudut bentuk, sudut bahasa dan lain-lain lagi. Namun tidak kurang ramainya manusia hari ini yang terlepas pandang akan satu sudut penting. Di saat mereka berinteraksi antara satu sama lain, sudut tersebut yang saya maksudkan adalah beraneka kepercayaan dan pegangan. Beraneka kepercayaan dan pegangan ini perlu dipahami oleh setiap insan. Ia adalah fakta kehidupan, sebagaimana terdapat kepelbagaian pada fenomena alam ciptaan Tuhan, begitu juga fenomena sosial dan kehidupan masyarakat. Oleh itu, mukmin sedia menerima fakta kehidupan ini serta berusaha untuk meraihkan kepelbagaian tersebut. Saya percaya bahwa setiap daripada kita inginkan yang terbaik buat negara yang tercinta ini. Oleh itu, adalah penting untuk kita memahami landasan
masyarakat kita yang berbilang bangsa dan agama, agar kita menghargai keharmonian dan keselamatan yang dinikmati bersama. Keharmonian yang kita nikmati pada hari ini tidak mungkin tercapai tanpa saling bekerja sama silang bangsa. Marilah kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala terus merahmati kita dan negara kita ini, serta mempermudahkan urusan kita untuk menyumbang kepada kebaikan, kemakmuran juga kesejahteraan. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan sifat penyambung, penyumbang yang mulia ini sebagai identitas kita yang bergelar Muslim di Singapura. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najat at-taibin.